Welcoming you all to our YouTube channel Nakshatrika. So, ini yane kendra dongar ke li shali dulle. So, mulpa Mangalore's Got Talent program avundu. Namma channel la bitte, namma channel la bitte, of course, kushi. So, aale, buka alonji friend circle, a team. Ayi thudike namma enna bitte nanu riyesha shravan, namma moke di chinnu lepku ayana. So, namma oji team, oji special adu, oji team ready manthudu, ee competition paida. So, prize tikkuda budpina iti secondary namak, but the thing is, namma joker masta hard work manthudu adatra. Fingers crossed, ye rete malpe raklege prize tikkodu. So, nikala mater nala moke ashirvada uppadu, and result muta uppa nijja gotuji, but result muta itna definitely will show you what is the result. And nama jokulna dance la nikle to jappava and nama kushi oni vichitra veshudullo la vin namite bandi so TalenT stay tuned adana marlu bura kattuna mata nikle to jappava thank you nali varanu nama chinna ku paint avundu so what will be the creativity I don't know Mangalore God's talent. Mangalore's God talent. Inna piti piti joke ul maath ready on in there. Alla alla alla. Kushi chalata. Kushi ulla le. Kushi ulla le. Tuttu. Tuttu. Kukku. Kukku. Say hi. Hi. Na itte. Nana machinno rangu kuntu de. So itan this is her. Or de who is her shots. Harsh is already on the team. Then again, Charu Pudru again. And Nanna then. That's too bad. Nanna then. Nanna then. Namma Kushi. Kushi. Pilli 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 vandal. Namma Ponu Pillii. Ha terus. Nikle vandi vishe vandne. Namma Pilli yetu jor vandal. Sariye vandpada. Chuchare vandi. Onji. Second, Nala Pili Naswara Bhotunu, Koda, the Arjane, Darjane, Darjane, Garjane, Garjane, Mahatma. Next, let's get you on. Kushi, Dada Valpa. Dada, I'm watching. Kushi, Kushi, Vanji, Bari, Ashi. Akana Budarpan. I'm more Dimple. Dimple from Gujarat. Turn. And our Shittiyaka from Mangalore. Hey, Chinnu bhai. Namaskar bhai. Ye kya hai? Ye paint hai bhai. Uske niche kya hai? Uske chaddi hai bhai. Ponu Pillii namma. Card Manush is getting ready. You know what? Yani ite dengi parle chappal tu lege. Show kunda denna. Avatara porlun chappal 10 rupay 20 rupay des. Chinnu, chinnu. Ya manpa ne kul dite de. Vlog du pakka de thoni. Ana car the paint tu lege etu porla ta. Jina okay. Ana ganta tu lege etu porla ta. Ana pinka tu lege etu porla ta. Ana. Eh, chinnu. Hey, you know what? Nanan jila the penna, Mangalore's Got Talent ge any age the prefer it, but above 16. So anybody can participate. I can mummy da pano ditta. Anyone can participate. Like mummy da the pandu. Akka, ye raglaan kolya. Yallu one pragla. Da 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 da